Los mus los pem qhov pub noj lawm, nej tau pom hais tias lawv ua qhov pub noj lawv ua li cas. Hnub no peb ua qhov pub ntawm no noj na, ntawm lub tsev ua nam qhov no, peb rau qhov noj, leej twg nyiam noj nyiam, nyiam nyem nyiam na. Ib pliag nej mus saib qhov lawv nyem ntawd, nyem rau tom lub kaub na. Tso tas tais dej koj ces cia li muab haus. Tua kiag seb. Tus no ib pem no tab tom yuav xyaum ua qhov pub heev tshaj, ntsia nruj tshaj ris ntsais muag lawm os. Npaub, ib ntsis ces lawv ua lawv noj rub na nuv tau tej kab plaub. Es lus na eb npawg ua qhov pub tso peb noj. Sim seb zoo cas kuv ua heev. Lawv ua tag li, yus los tom qab yus hais tias yus ua. Yus khaws lawv li twg ua xwb, tshav tias yog yus ua thiab. Kav liam kuv twb yog tus ntxuav tais diav thiab, kuv twb yog tus tsis tshua zoo thiab. Kuv twb yog tus ntxuav laj kaub tais diav, kuv twb yog tus tsis tshua zoo. Tsis pom qab muab tais diav txawb qhov twg. Tej no hlau no pov tseg xyov leej twg li os. Muaj tsis co, nej txhob pauj. Thaij no. Cov no mas yog qab tsis qab, nej txhob ntsia, nej ntsia ntawm cov neeg ua xwb, kuv xuav thav no rau koj ruam, es cov no kuv noj. Tua koj cov tshuaj los, kuv muab koj ces los. Koj tsis muaj ib qho ntawd koj qhov ncauj koj zom zom koj nti koj txhob thaub no, koj tsis muaj ntiav thiab ces, koj tsis muaj ntiav thiab ces kuv mam zom zom rau koj, koj ceeb nkaus kheej os no. Cov niag nam niag zoo no tias yus muab thaij tas yus mam nco tau tej no mas tub xwm. Muab daim tawv zom zom me ntsis mam muab nti los tias daim tawv xwb ne no. Ces nws tev lub yig rau koj zom ne, yog tias qab yam li nws li koj tias yog qab yam li koj ces koj los koj tsis muaj hniav lawm thiab kuv mam mus mus ib qho xwb na. Tsis qab txog li. Sawv daws, lwm yog tus noj ua tus thib ib. Qab thiab lwm. Qab thiab lwm. Zoo npaum twg los tsis haum li, yog kham dab tsi. Ntxawm, khiav deb deb tas nab ncig lawv ua laib xwb na. Cov kua tsis rau, cov kua tsis rau. Yus tso mas yog yus tu tsis yus npaj mas yog yus tso. Los yog yus tais. Npab kuv thaij koj ua na. Koj muab koj tsho hle pov thiab los? Qab tsis tshua rooj tas las yog. Txhawv lawm. Lawv tsis ntim, tsis ntim los? Yog koj nyiam noj mam no los koj mam tso xwb. Es kab ntsa cov qhaub poob ntawd yog qhaub poob dab tsi no? Qhaub poob tso. Qhaub poob tso. Kab ntsa koj tsis tau rau nab tas los? Tsis rau, leej twg noj leej twg mam rau twg xwb tsam. Yog kawg tsam ib txhia tsis xis. Thaib tau lub nab es. Lawv koj twb tsis sawv los txaus lub tog. Qab ntsim ntsim lawm. Ua lawv kuv yam tsis muaj zog niam. Sib zog ne, nws li haj yam tus. Sib zog, sib zog. Kuv tsis laib li. Haj yam tus tshaj kuv. Sib zog, sib zog. Tsis tau las. Tag kis nws noj mov tsis tau ces tais koj ces yog koj tais ntag. Nyias ua ces nyias tais nyias. Nws pais xov los nws mus hais cov niag xov nws mus hauv cawv. Tsis tau muab rau hauv, rau hauv, muab rau hauv, muab rau hauv, rau kom tu nrho. Tib rau kom tu nrho. Tsis tau noj. Tej tus no ua no ntag. Nws tsis muaj zog ces nws noj zaub. Tsis muaj zog ces. Mas tab koj tais koj tsis ua, nyias ua nyias tais tib keeb. Ok, ib pliag kuv mam ua tais. Ua tsis tau. Tais koj twb ua kuv noj na. Koj noj tais koj los? Ces txiv neej no los ua xwb ne. Cia peb mam ua. Nej ua, nej ua, nej yog hom neeg ib txwm ua. Leej twg muaj zog ces leej twg nyiam. Lwb tus nyem, ib ntsis ntsia saib cov lwb nyem ntawd zoo cas os. Muab lub no nyem. Tas, muab rau dej rau hauv. Tib rau rau hauv kom cov niag ntawd kov tu. Rau no los? Rau hauv koj no thiaj tu hauv. Lwb tab tom nyem qhov poob rau hauv lub kaub lawm. Tag nrho lauj. Tag pem os. Puas qab kuv kev? Mloog tau tau pem os. Qab dhau no, ib diav puv dhau lawm teb tsis tau. Qab kawg na, cov no mas yog ib co muag qhov poob kua ntxhiab no yog. Ntxhiab cuag li mas tsis muaj dab tsi nyob hauv no, ib co zaub thiab. Tsis muaj ib qho nqaij, tsis muaj ib qho pob txha qaib na cov no na. Phim txhua cov tib neeg. Qhov poob kua ntxhiab, pais kua ntxhiab yog tej no yog. Thiab tshaj plaws, ob daim nplooj zaub xwb xwb, dos twb tsis muaj li thiab. Qhov poob kua ntxhiab na. Qab tiag tiag. Nqa ib tais pov ntawd thiab. Ib tug noj ntawm no thiab os. Tais no nws nyem nws, nyem tau ib plag. Nyem tau ib plag no xwb. Lub tej nyem mas lub tej nyem tau, lub tej nyem mas lub tej nyem tau ua ib tug ib tug, yus tsis txawj nyem ces. Nws tais no yog tias lawv nyem rau nws noj mas ntshe nws tsis kam noj, vim qhov tias nws nyem nws xwb ces nws ua siab noj. Tus pem no, tus pem no nws tseem nyem rau nws noj no, ib pliag saib nws nyem nws tais zoo cas. Nws nyem tau lawv muab nqa tod lawm, nws nyem tau lawv muab nqa tod, nws nqa nws lub tais rov qab pov ntawd. Tag kis no tsis muaj dos li cas, tsis muaj dos na. Ntuj los nag ces peb ua tsis zoo li os. Ntuj los nag ces peb ua qhov poob noj yom. Nram kwj ha xwb. Nqos los. Tias ntsa rau hauv no ntsa ua.